suang songoni manang dihita namar boru ala pukot taman ngatapukan akan siya jabu sonari acara tu jujur ngulu ma asa bersedia ma damang nalau macahon songon jujur ngulu ni dainangon upasaha ma tu damang. Jadi ujahaw majo songon jujur ngulu ni dainangon. Apa Jujur ngulu ni omak nami opu silpa boru. si Manulang. Boru si ite. Ia opung nami ima opu maradam. Mangalak boru ni rajai. Boru silaban. Jala di basa-basa tuan ma. Anak bawa opat halak dot boru opat talak. Ia anak syakangan ima opu marulup. Mangalak boru ni rajai. Boru utasoit dot boru manukalit. Sipai dua ima opu saudara mangalak boru ni rajai boru silaban. Sipai tolu mangalak boru ni rajai sihite. Sipai opat mangalak boru ni rajai boru gultum. Ia na boru syakangan marhamuliat tuamang boru marga nenggolan. Na boru sipai dua marhamulian tuamang boru marga sioping. Na boru si Paitolu marhamuliat tuamang boru marga siaturi. Na boru si Payopat marhamuliat tuamang boru marga Padiangan. Bapak nami opu silpa mangalap boru ni rajai si hite manang opu silpa boru. Ima omak nami nabostang diadopatta. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa ono palak dot boru tolu halak syakangan amas silpa mangalak boru ni rajai boru tabba. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa dua. Anak si nomor dua mangalak boru ni rajai boru pinem. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa dua boru sahalak. Anak si nomor tolu mangalak boru ni rajai boru purba. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa tolu boru sada. Alai boru ni rajai boru purba nunga jumolo mandapot Tuhani. Anak si nomor opat mangalak boru ni rajai boru silaban. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa sada boru sada. Anak si nomor lima mangalak boru ni rajai boru sinaga. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa sada boru tolu. Anak si nomor onom mangalak boru ni rajai boru nainggolan. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa dua. Iboto nami tolu boru siap kangan marhamuliat tuan ni amang boru nami marga silitonga. Di basa-basa tuan ma anak bawa sada boru sada. Songonima tordingna marhamulian ma muse iboto namyon tumarga tapubolon. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa sada. Ia iboto nami si nomor dua marhamulia ma tuan ni amang boru nami marga marpaung. Jala di basa-basa tuan ma boru sada. Ia iboto nami nomor tolu marhamulia tuan ni amang boru nami marga siahaan. Jala di basa-basa tuan ma anak bawa sada boru dua. Jadi pungusu de pinopar ni dainangon anak parumain boru hela pahupu 42 halak. Tuhamu sude horong ni hula-hula nami tulang, bona nyari, suang songoni amat daraja, inang soripada, do tu sude si tuan natorop. Ami poparan ni dainangon, do sude ni do serep ni roha, mangelek bangido hasa, buat kamu mami di tangyangmu, ang giat ma tujulanon, ditabay tuha pasu-pasu, naso tubuan anak, asa tubuan anak, naso tubuan boru, asa tubuan boru, suang songoni, dana ak boru, paopu ni dainangon, ang giat dapat sirokap ni tordina.
Satabi parjolo tu luluan na torop. Molo tu ngadong utang niday nangon. Uju di ngoluna. Radeno hami manggarar. Songoni molo adong singirna. Radeno hami madjalo. Mauli ate. Di songoni ma amang namalo nami. Alani pukaw nami ma. Jadi satabi mamuse. Ay godang ay laut dos ni roharo si Ben Nasaw. Hita marsyadu do tunaw tinggan. Jadi asa taparing kamba mo si bersatta. Jadi songoni ma amang pade nami. Gabi abang gabi. Alanaing mulan nami ma ulaw nami. Jumolo majo alu-alu hodamang tu debata. Alu-alu hodamang. Gabi mamang nung dia luluho ko tutuhata na mertua debata no aing pe la sudut tordamang ma tu debata anak to di perbadia alu hodam gabi ma namalo nami nung dia luluho damang tu debata ama anakinak kaning laos urutod damang ma aluhod damang ma tu amata raja inata soripada tu sudema naliat nalolo anggiat ditiroy ulauta diari sadarion jahat tu nababuka sahat tu nasikot aluhod damang. Gabi mamang nung ngabe sikop dia luluhod damang tu sa luhut ala ni amang didok hatani na batua asa marmula do atong nagabi marmula do nahoras asa didok hatay sianjur do mula-mula sianjur do nang mula topa asa bay damang mazo mula-mula dihami amang bay damang mula-mula. Di mula-mula hodamang mulai ate madi damang la sudut damang ma tu godang sobay asamar soba zuhami tu oputta mulai jadi nabulun tu oputta nomor 2 di bata sahat tu situan na torok bay damang ma godang sobay. Ate ba amang namalo nami nung di bedamang be godang sobbay didok hatani na matua namalo nami asang giat lihat panggabian lihat manang parhorason asa huliati hamijo tuluhali dainang nahuhalongay hamion paidamang majo godang liati namalo nami.
di padinggan bema par tidang na. Jadi nga sikop hami mangaliat akahula-hula mo amang buru nuaeng partikianon upasatami matuhamu nung sipulan dok kamu baru ma tasikop. So ngoni majo pangidua di hamura jani mang buru nami. Naulir. Lumuwi ma kita pamorun hula-hula todo akka kita. Jadi mula te makka raja nami. Gabe raja mang buru. Raja ni hula-hula. Isok kami sa luna. Sude akka. Berem. Sa luhu na papara ni hamu sa luhu na. Sok kami kana pinupus na. Masok kami. Marnatapak kami sa luhu na mga rupok kamu sa luhu na hulo rami. Karaja nami. Di bagasan ni kami sa luhu na ka pareanak ko muna. Di na marnatapak ka mga rupok kamu karaja nami. Gabe raja mang buru. Inarohan nami. Tarsingan di pertuon ni najudaton boloon. Sisara si taon kita. Olo amang buru. Sampai mansungod dia. Iban na doko nak mahawda razay madoko di pungat di sa tikyom sisara suci sa saluna. Olo amang buru. Alani molope mansungod dia song kami ka hami para kedong muna. Inalaha ko mga rupok kamu di sa tikyom na para naming. At ibuhan horong madok at baham salpuak para naming. Marlabo puso mga juham sa luna kagalang muna. Jadi di bagasan niya para naming. Gabe amang buru. Mana masungod dia pe. Dihami para gadang muna. Diharon namin no. Olo amang buru. Alay bolo tu pesongon no pajolo takkon. Hindi kapong. Anana songonon. Eraton ibang tasurat. Alay merlub batu naudi. Jadi sutik songonon lasrak budi lasroha napper si benon serabay do kita aturan na hamak karaja nami antaran talamak si benitangam ya di jauh do Olo amang buru. alay man sugodian no paharon di haron namin kadeng una akkaraja nami unang ana di gudang ngadi akiham Gabe amang buru. ano ti kadiri ko kami mor sugodi pero haron namin ano di halas surajay so di masarun namin tuwa mo karaja Gabe jala horas amang buru. Atong bola buti. Wah ngasih kita. Atong bola buti. Ang gunung kudu surata. Tuhamu karadami. Asara di hamu di haro nami. Laos di somma. Asaro hami. Laho mga dupok kamu karadami. Gabe amang buru. Nami. Laos di somma hami mga riyan tikisik kiyon. Asaya radi hamu. Song muni matuhamu pada nami. Namoro mahami na mga lupok namin yun. Bama nahopartusin.
mawali ate ma. Mido di haroromu madok mulia ati Tuhanmu rajani amang boro nami. Amang boro na burju na basa na uli lagu suang song ninang bere nami sa luhut na. Di haroromu madapotok kami rajani hula-hulamu. Didokok kamu rohamu marsoba maradopon hami rajani hula-hulamu na. Tunglas do rohanami dibek kamu. Dibek kamu do situtu las rohanami. Songon nido ni hatamunay nakkani. Holat tangan marsoba do hamuro. Alay dang pulo rohamu holat tangan marsoba. Dibek kamu do tong mardong akebeng sialani. Rajani amang baru. Ditambiang nami. Akka hula-hulamu sa luhuna. Asa gabi matong nani ulamu di balian. Sinur matong na pinahamu di huta. Tu horas nama dihamu dihazol mau nak kabar gelengon nami sa luhuna. Tugajang nama umur dihamu. Akka geleng nami sa luhut. Dohot bere nami ibere nami sa luhut na. Asa dohon ma sungok katani na matuay. Raja ni amang buru. Asa di dolo katok kamu dapotan mata ni ari besar. Di robiak kamu dapotan apa bagana lomomak. Di teruan atok kamu dapotan mual natio. Tersingot di hata nami raja nami di tangihot Tuhan may dapot muma akan dauli. Dapot ma akan nadinggan. Tersingot di siluan di tanganmu nama dapot tok kami raja nami. Asa dohon ma songon nama kalason. Asa ulus ni berubaho matinon ni berubang gabian. Horas matok kami hula-hulamu nama jalo. Marlibak gadama dihamu para kelingon nami nama ngalean. Songonima hata mulai ati Tuhamu rajani amang boru nami. Songonima amang boru. Jadi idok rohaku dos marwata isi mahita naing manikobi. Oh, Oh danggope. Setabi amang boru. Marna idok rohanami alang rohamu nakaning mano-mano bahami. Jadi napatut doi ikor rohami nalao manabi-nabi hamu akka raja ni mang boru. Asa mangaradi mahamu raja ni mang boru nami di sabi-sabi nauli naning sipason nami sabi-sabi naringgan. Sadok mangaradi ma hamu raja ni mang boru nami saluna. So ni menjawab doan raja nami. sa tabi. Oh. Torod. Sa tabi ma. Para sa namin. Eredu. Gabi ang boru. Nauro si. Molo pitong song padok lirete. Asa hupo do sami sa rohanan. Gabi. Jadi tuhita sa luhut na para kono ni hula-hulat taon. Idok na sida tuhita para kelengon na. Nang sabi-sabi ni hula-hulat hita. Tarsangod dia pada pota, bebedo pada masing-masing. Gabi ang boru. Kaya kamu sa tong jam. Molohami nga tulus rohanami amang boru ko sabi-sabian nami doamu. Oh lamang boru. Songonima ambang namalo nami pade nami ala lau borak mahami lau pasahatos sabi-sabi nauli sabi-sabi nadenggan tu para gelengon nami bayade amang mazo nahobar godang tu sabi-sabi nauli maborak damak kami.
Jadi berjulu ma pagori. Pasah majo. Upe suhut, tu suhut. Doho sipitu day. Nama jalo. Pada majalo suhu matong. Mama. Ay, duda. Nyon. Jalo bu. Jalo. Nyo. Suhut. Suhut. Jali tortor hodon las majalo si titio hitan nonon. Awas. Unang pula cuma tunok po sama. Kenapa so? Ngabe. Baru tanggal su ma. Tanggal rukung. On nama jalo. Ima. Ala. Tidak. Buat tu nama. Tanggal rukung. Ikopan namin ma. Ulaw namin na marhula-hula boru. Asa bayar damak mazo. Asa tinahuin na mualtiyo binatu panuhatan. Oh, lay tortorod do. Oh, bay damang mazo manortorhonon alaylas bay damang mahasahatan do si tiyo-tiwan no panipulina. So ni ma parmusi nami. Langsung batu jamu. Batu jamu. Batu jamu. Aku mau terang. Oras sudah. Oras Jadi telanjut mamse. Masuk ma padua hon. Padua ni suhut. Padua ni suhut. Ninnaros langsung ada lapan nanti sudah mak. Lapan. Panapol. Sopa. Goting. Termasuk masude. Di somma hita sudah nomor 2 tubuh Nomor dua sonsoni nang tubuh. putar-putar. Iya. Bajar nahor. Dohot boruna. Omma tortorta. Ate mari Tuhan maula ate mari tasalutna tarlu mobi di popare no punta to gamenelu nasi sada si taonon si sada las niroa do hita ima di pertua ni de nangon lau pasayon ari-arina diamuna hasu to bolon anon kuda bahasa madokol tak kenal tak sayang bolo hami margamenelu di son godang do di derion alaya lani waktu godang mapartikye dang boy alani itu hamuna salutna pinoparine tuatuon kami madokon sian hita namar hamaranggi
doh donga sabol tok putar-putar, doh donga badan bajar nahot, doh boru beri ni sude, salutna popare no punta. Madok monate to mata di bata, imasyala, naong dialak ni tu hatta, dainang pangitubon. Hidon nami to hamuna poparanna. Bolo dia kaulau si songonon, di pudina do si berengon. Dan saonari. Unang pakaian rapi, bertakul sude, nung pabor hatonan nong, selesai dainangon, adong gabe si hatao. Aleko gabe si pujiom mahamuna. Dos roha rak dolok rak tuturuan ima si dolok putu hamuna. Jadi ison hamiro hahanggi muna bolau hamuda. Itu salah prediksi ta. Tangi ami perserata. Yala bola ronguleo di seroda. Alani si dohonok putu hamuna ison arok kubak kami songon gatini ilumanetek. Unang alani godangan yahan otik ditudalon. Alai pasu-pasu na godang lima roha nasional. Alani i donon nami ma songon hatain lema tua titi mana tinopa golang-golang pangarahuna. Molo songon oke cian hanya kana marhamaranggi donga tubuh muna donga sabol tokta dongan merbada bajer natar patuba. Saya mata di Batama namanggohi pasu-pasuna. Upa 25 balitang mapagabi na tumudal hosita doan. Ari muna do gabi di pudian di dainangon. Asal mahamutakas marsi paololoan. Di pati kujur main di topi tabian. Di pudia di dainangon, na di pangaraton na tinggal di huta. Tu dia pe mangalaka, saya tu sima dapotan parsaulian. Buah dong lebih kita kena menebai. Aduh sebe, upat tu baru nami. Mereka umang baru. Arang dohuwak kami, saotik son nambang hurupi. Otik dang sihataan gudang dang polas bujion. Molo tung songon dia beldon, nabui terpasahat tami. Manuk koli hamuna. Saya songon niro di situ dua merohono nami. Titim mana ni toba hudung les ni rumah. Otik sosadia nabui terban nami, baru menalu. Amat tadi batama namang goki pasu-pasuna. Mbak Dudu. Binatik kok kudur mari topi ni tabian. Tu dia humangalak kilo besar. Opulsi pal menalu. Tu si mana bota persaulian. Mbak Dudu. Molo tung songon ni benabu pasahat tami. Mau lihat ya mak? Mau lihat ya? Lima, par musik nami. Alaneng pasahaton, songon gatini ilumanetek mahami. Tu poparan ni dainangon. Baima godanga marulupulup todiki. Napa borhaton dainangon aranunga besar rumah tua.
Raja nami dang tarbalos sami di haroromunay tung masebal kasitutu kuberek kami perbueni holongmu dinaro madapotok kami dongat tubumu nga disobbe nuay kamu na maragam asa takas boto otta dihita na sa hasuhuton on asa huguari nga isobbe siya sirata nga isobbe siyan sopoko milokotan nga ison siya jaji nga isobbe siya nauli jadi dakolan na dilay siringobbe sudeon akabapa jadi itakas doy dokonota mulai ate gudang tunasida di siala harorone sida jadi sialani bapa akka hahadoli dongat tubuh na burju di tamyangmu tuhami dongat tubuh dihita namar dongat tubuh anggia ma ditangiho tuhata na basay asa gabi songot tamyang ni razay nga gajang umur ni dainang natahulong yon asong gajang matong umur ni akka pinoparna alani raja nami tersingot di sibobonan ni rajay ima parbueni holongmu dang terbalos sami raja nami totong do tami akonon nami hamu raja nami sa luhutna asa gabi ma naniulamu di balian sinur manang papanamu di huta tohoras na manang di hazol maon holak kata mule ate do nabuhay tarah tahok kami raja nami asa rohonom ma sungok katani na matuay raja ni dongat tubuh asa ulos ni boru bahoma tinonon ni boru panggabian horas matong hami dongat tubum na majalo marlibak gadda madihamu akka dongat tubuh nami sikap ni na mangalean songoni majo hata siya kami dihita na mardongat tubuh songoni manang dihamu amang boru nami sa luhut na naromat na potok kami siya luat dia na dile siringon amang boru na burju amang boru na basa diharoromunay nang tarbalos sami akka amang boru na burju na boru nang bere ibebere nami pesaluhut na ngok katani na matway akka amang boru asa didulok kamu dapotan mata ni ari bisar diteruak kamu di robiak kamu dapotan apabaga na lomomak diteruan na tok kamu raja ni amang boru nami dapotan mual na tiyo asa dapot manauli dapot manadinggani akka amang boru taparsita tujulan ni arion asa dohonom matersungod di sibobuanomu akka amang boru ahu gabihok kami asa binua matibaho binan tusalean horas mahamuat tong amang boru nami na mga lean gabi matok kami hula-hula muna majalo songoni ma amang boru una boruku mulai sa kicang sa tutoro adong nasodabot asude betaruli na pinasaha matuhamu na hahadolik ko songod dia mamisekelan jutan na carata gabi jalahora Jadi mulai tema di hita salukna, mulai tema di Tuhan, alung ngasih pul. Toho ma di hita, yakkan apa borhat nama tua, nama marsiaminaminan, songo suat di kultukolo, suat di robian, marsiaminamian, songon apa di kau. Batutup Raja nami raja ni hasuhton. Takas Gabi. do berek kami di pasahat tamu na do, di pagori ni si panganon, manang perjabaran. Sada mahita tutu, yakkan amarhamaranggi doh boru bere. Asa dono nami ma son hatan na metua nang dipasak muna ima jakka pagoris pangano bago do namar halto bago do namar halto dolo do namar robian horas maham yakka do tubuh muna do boru muna nama jalo tuga bena tuga dana mahamuna nama ngalea matutu raja was nami studio na nama abu hakka hamong boru majal studio na maita ha jadi pada nami Tinau multio binay matu panuhata. Kadang masih tio tunay las pado matu hasahata. Jadi asa mangara dihita diso songoni ma dihita na mardongat tubuh molo adong si taringotan agak dipahusor mazo sian adaranon songoni nang amang boru nami pahusor hamu mazo sian adaranon rajani amang boru asa huzo hami zo hula-hula nami songoni mazo pangiduan songono dihita na mardongat tubuh nga siya ka nga si nomor 2 si nomor 3 sa unang maosan no ni tulagtay.
Nunga be. Adi ala Sidarta, Sidarta. Pak Darta. Jadi songoni ma dihamu rajani hula-hula nami. Ima si bay sabot ni denangon. Raja nami. Upasahat kami matuhamu. Partikian alanunga si pul siak kami. Namar dongat tubu. Tikion upasahat kami matuhamu. Raja nami. Rajai raja sihite. Raja ni amang boru. Buang ariting bihamu dison. Hugo ari selinay. Mulai sa Silitonga. Marpaung. Ngarade kami raja nami. Siahan. Gabi majalah horas. Raja nami, raja ni amang boru. Noaing pertikian aku pasahat tami matuhamu. Idok rohaku dos marohamu. Sanisima. Hamu mana mardos ni roha. Jisong ni ma ninna perjulu ma marsiak kangan. Jadi mau lihat ma di alam raja ni hula-hula nabe tulang namin baik kabi jong-jong dison di jauh-jauh muna. Jadi asa takas sita bersedan jadi tiaw nain nama nyok mikon hamis yan si batuan di bawah marpau. Nakik Gabi. jauh-jauh asa dos rohata ala tulu nakik kubege asa kuadi hita na jong-jong dison sa si batuan di bawah asa dos sadar ni rohata. Naing pasatay partikanot tu hita kana marhang. Mau lihat Perjolo man aku doko kami tu awan. Ami sama asari sita doa kahata naul sa otik. Olo sipil-sipil bek kamu sa ibo to ini. Napala liling. Olo di haroro nami tung songoni pel namulay. Jadi mulai di mari tuata nang dilulun na torop na marhulong ni roha. Hami sion sian simatuan ni boru siahan. Naro do marhobot ni roha raja ni ula-ula raja ni tulang. Ima tutu amang baru. Jalan sakut ni be kami arong no mabuas siluan di tangan nami song sati nami. Dalam nami mangurubi raja ni tulang nami raja ni ula-ulay. Anggiak matutu boyog gabe. Manabayak ka na humurang di keluarga besar niya ka raja ni hula-hula nami. Matutu amang baru. Raja ni tulang, raja ni hula-hula. Molo tung otip yon dang na mangigil hami dang na magkulit hami. Martangi ang mahamu tujulan narion. Asa boy hami boy. Gabi dapat lobi siyanon nalas patungan nami tujulan narion. Matutu raja. Unang ala otik di jawab kamu, godang di kamu. Gabi mon molo tung petusira raja ni hula-hula. Tuasim na molo tung petugula tutong gina. Matutu. So ni mahata patujolo siya kami si matuan iboro siyan. Mulate. Mole ate. Dison, akatulang, di patupahami do dison, siya dos ni roha nami. Songod dalan nami, lau mangurupi hamuna. Molo pa itong sosadiyay, na hupatupahami, otik, unang itadiko kamu, gudang, unang diayaki hamu. Asa titin na tinopa golang-golang pangarahon. Tunguliyo otik sosadiyan na hupatupahami, sa tuhat tama na mangguhi paso-pason. So kanima hatasan namin si Batuan ni Boris Silitonga. Mulate. Ni bawah marpau. Dorong na namin matuhita sa luhut na sayang matunga sini roha ni tuhata dihita sa luhut na. Nadohot do kami marhabot ni roha di parsaruma tuan ni natulangon. Las dison raja nami raja ni tulang. Dibuat kami songon otik songon nanay pangurpion nami. Tuhamu na raja ni hula-hula nami. Otik sesadia peot tulang. Dang namak kulit kami. Sayang giyak masih rohan itu atau katik na mangihut. Ditabayak asin roha do olong na tuhita bohita mo say mangulaon tuak ka na dumenggan. Asa dohonon na masohon hatani na tua-tua. Asa titim manatinop pahodong les di rumah. Tuk songon oppe tulang. Naboy tarpato pahami. Saya Tuhan Dewa Tama yang ko namang gohi pasu-pasuna. Matutu amang Jadi baru. naik pe dihita lo pasahat to mai tate asa dos rohat ta. Mau lihat mak. Jadi dihamu raja ni tulang nami sa luhut na. Gabi amang baru. Tuk songon pe diharoro nami nalaho pasahat to siluan nami hami. Ala dong do bege hami di son uning-uningan na pinau ti pamuna. Aso pasahat tami dinaro hami sa simatu di wor. Baik kamu ma amak paden nami naho bartusi.
tarsongonima nawoi tarpatu pahami noin kami na jongjon di sosalu na sa simata ni boru tarsongoniba nawoi panguripion nami tuhamo na sa duhuna bona ni hasutor raja ni hula-hula nami di bangsa tikyon sidut doti mahami amtulak Muli ati ma raja nami raja ni amang boru. Masailas roha nami mamerek kamu sa luhut na raja ni amang boru nami. Mulai sian silitonga marbaung siahan. Raja nami raja ni amang boru. Di haroromunay tung masay balgasidutu las ni roha nami. Jadi tamyang nami tua puta na martua di bata marhite di haroromu las dibuat kamu dosiluamu na nabalgay ima di pangurupiyamu madapotok kami hula-hulamu sialan itong tohomahmu anak ni raja tinopar ni namora didapotok kamu do hami hula-hulamu mardongan las ni roha asa si titik masigopa gulang-gulang dua tong ago pangarahuna oti susadia pesongon pagori manang hasian ni ulota na terpasahat kami madapotok kamu raja ni amang buru nami sa luhuna amat teribata matong namang gohi pasu-pasuna songoni ma amang buru. boleh ate matulang asa udutat tama ulota asa ujungan nami matotor rame di bangsa tikyon Gabi amang buru. tuk songoni benoang di parjong-jong nami di son nung asa besudi akata ulaon adat nahopar di parsaruma tuan ita don hita dihamir raja ni ambo dihamura raja ni tulang nami tu hamir raja ni sematuan di boru asa tutu matoto honota asa ujungat tama acara tadi bangsa tikyon asa saat ni solumen na sa batu botea nung asa be upasa tabi tu songon dia be balgana panguripon nami tu amura jadi tulang nami sa me tau salut na tu panggabiat Matuto ang buru. isialani ang magpadde nami asa tuturan nami asa tujungan nami magundang ngadi ba sa takyon asa tinahu may nektio binami matu panahatan bedawang masitio-tio las padumdawang matuha sa atan Raja nami nakaning terjoluk pajod nami sonari raja nami upasahat kami mati kitu rajai raja sihite suang songoni tulang narobok nami lubang gaul raja nami nuaing tikyon upasaha matuhamu mardongan boleate oh
Allah. Mula tayo may Tuhan, mula tayo manggihita, di bagasan ipasok kita, umuli sa pertikyanon. Aka amang bro, Olo Raja di Nami. sorro do hami hula-hula muna markasihite, manangatulang muna, imamarhite, parsaur matuaw ni naboru namyon. Aka amang bro, martangian ko kami Tuhan ni, Matutu Raja Nami. tubudian niya riyon. Sa luho na di paparan na baro namyon, totong madebata na mga ramoti, debata matotong na maliabisu niya sida. Manangapi sa kapiyak kapaparan ni iboto namyon, debata matotong na patuluson. Matutu. Jadi soni do kang bro, Olo tulang. marhiti di haro nami, tu soni pe, men na ulo marlubin na tarbonak ka na tulang mon. Dang tus nami manangahuli nami, ido na buhi tarpatu pahami. Hola dalan nai martangian ketuhani, asang giat tulan yon, yulan nyaron, marludu madiau panggabian. Matutu Raja Nami. Hamaraon, nang sadani roha, tu ari nanengro. Song-songoni nang prospir, asa pirmin na poki, baul bal pasalongan. Pirma to di muna ang baru nami, luju-luju manang dalan ni akka panamotan. Matutu Raja Nami. Marutu si akang bro, siya do surhatake, siya tonggora jatta, pasoto nami ma ulos tugeldeng nami. Olo dang jolo. Dang be. Ido. Ido songoni matulang. Hatani Prabu Epir rai roh aku dapola saya ada mamu. Dapola tulang. Dos ram tulang. Sono namang boru. Arong ko hatari na matua si titi sinalinggan at pulit na rubinggan. Kawan aroha may karajan yang boru. Hatahon nami lori haroro na. Ayo maksud tu Raja Nami. Jadi gabi cala horas. Sinadeho siga tu pikulan ni sopo. Dak pola manise ngatakas bimar binoto. Raja yang boru raja ni malalu. Dison rohami merhiti gokemu godang sebangunan do ogung sebangunan. Nunga tepak kami di poguni alaman muna, di poguni alaman nomor sangat nomor 2. Matutu tulang. Asa pangaparan ni anak mau pangaparan ni boru. Dihamu kerajaan yang boru nami raja sihiti. Amang boru diwak kami do. Songon eme na merludu. Matutu tulang. Huti-huti ni akan tulang mo. Asa merludu matong dihamu panggabian merludu parhorasan. Asa makira siya na daw majuyo siya na sumono mamita di anak mamita di boru. Di panggabian do parhorasan. Akamang boru. Tusongon ibe. Naboy tarpatu pahami. Dak kodik nami, dak tois nami. Molo tu kodik pe kerajaan yang boru. Makulit tu narong nama. Asa si titi masih gopa hodong luas ni rumah. Tu songonipe naboy terpatu pahami. Amat tama de batama manggohi pasu-pasu. Betul Raja Nami. Siduk boti hami kerajaan yang boru. Hupasa petikian Tuhan yang boru. Arong do. Gabi jala horas. Ison raja namang buru nami marga Manalu. Gabi Raja Nami. Roro hami sian marga Sinuraya. Ima di perboding ni ibu to nami on. Roro hami mabapir borspir. Son nadet nupasan dahonon nami. Pirma poki bau-bau persangol. Pirma to dibutmu luju-luju madiamu nang pangomoan. Matutu. Di soni do di hela nami do baru nami. Besok kami doh bunga paparan leput sa rajuluan. Roro kami heladok baru. Ima mabuan eme nomor ludu. Ludu ma diamu parhorasan ludu ma yamu pangkabean. Soni mahata sak kami marga Sinuraya mulate. Mau lihat Raja Kami Nami. pasak matulong at tubunan marga Siti. Gabi Raja Nami. Tersongoni mana itu roh aku. Terlangsung nama menjulah mau lihat aku Raja Nami. Gabi. Adia. Do sumaroh Raja Nami. Somai, dado kaso ni mana? Song ni ma, ang guru. Gabi tulang. Alau boto hami, onong du bere nami anak koni boto namion. Dapat ama sudei. Olo Raja Nami. Tolu bere nami boru-boru, dapat ama sudei. Paroh kamu. Ang ulo si bere namion, bay musik na tawi.
iri. Tuhan mina giliran no. Ah. Mau lihat ya, Mak? Tangeo kamu jo suarak ko kamu inay. Edi dia halet. Bolo marsisar putar hurang unay na. Jadi mau lihat ya, Mak, kamang buru. Gabe tulang. Lumobi ma tupino perina porkon. Akamang buru Tangeo kamu. sesuai do pakatayo tongkurajat na bude. Oh, lo raja nami. Ola ni toludo Gabe raja nami. ulos. Alai amat ba ko keset namang beruda. Oh, Molo tu hurang lubi boy ta masih paune-une. nang pala tulangi mababiak ko. Songonom may parsago may tua anak sada. Oh, lo tulang. Parsago mat tuboru. Dihamu aka pinaparni yang baru nang jumulon. Na baru nang jumulu. Dison upahami do. Ulos panggabi mang ulos sakot. Ulos itu ang korabu. Ang gia asirohan itu hatta asa makira po siya daw madyosan na jumonok. Mamita di anak, mamita di boru, mamita di panggabian, mamita di akas dinamot. Amang boru, tusongon ipe, nipis na, sotong manalita beda doktor di muna. Molo petong songoni na hupatupahamo yaon, gajang matong parita gabi, gajang barita horas di peparan ni naboru nami. Matutu tulang. Asa jongjong di uluan nata dapat tekahan, jumpa matong kada duluan muna dapat atong akana di jenala. Matutu raja nami. Amang boru, tusongon ipe, las marohani bedan, las rohani todi, siruputi majuhami. Amang pangmusik nami, asa borhat tami, pasahaton ulos si tanggorabu. Bahan majo musik na lau si tortoran nami. Jadi songoni mahulala. Kami. Barga po ka na burcu akay na. Jadi makatay may ita. Mula ati maritu hata na mga leon ari dinatiur dita di bagasan tikyon masalah seroha tarlemowi mata he di pertua ni naborukon pusil pa na burjon alani hami di son pariba muna aka pariba rodo hami so mapain karangan bunga nami tung otik susadia pe napi natipani tangan namion las maruhamuna gay manani ulamuna dos rohamuna sudi aka pariba kiake do tamakaida jadi songoni majo hata song kai pariba muna musik asal las rohanami naing pasatami jam pelot namion tu pariba namion Musik.
Sanjuk Raja Nemang Baru. Oh, lo tulang. Gawe jala horas jala gawe di Tuatta. Di Sonro rohami marga Sinuraya. Iman sian hula-hula na poso sesuai na budari Raja Nemang Baru. Di Tonggo Rajata tuluma ulus yak kami. Oh, lo Raja Nami. Saya nama tu hela nami dok tu baru nami. Oh, lo. Saya nama tu punami. Oh, Balororo. Pahupu saya nina. Saya nama di halaki nama ronga tubuh ni toko. Itu. Oh, lo. Halo. Ah, anyo. Mola tema Kang Bro. Oh, lo Raja Nami. Alang asa dusrohat tanakin. Molo na markor hula-hula ngadeng kak sude. Oh, Ala susun na mahami masuk. Popar do puta serdoloan. Gabe, Raja Langsung Nami. masa tamek ke. Gabe. Ay, sok kita. Adia kakeleng nai. No, ni odo Ada. na, ni odo. Jadi Tangi khusus sautik. dusrohat tamat do hata. Alo. Sono do kabere. Oh, lo tulang. Mola teme Oy, tuan, maaf, mola manungan teme mo. kita, alibaga sanay pasok kita los roha. Nung nga bedo rohata, los visor dohami, sa paparan do puta si Rezaloan na adong gidesaon. Alay holano di soron nami beretua muda, manangasong dia be, angkara dasar nami adong do, partisipasi nami per rumah tangga adong do. Alay manangasong dia be nung bere na tolak terpatupa. Hula-hulam si Rezaloan adong gutaon, unang ngalan di gudang nga dia muda, oti tinggal. Oh, lo Raja Nami. Oleh dalan na mertangnya ke Tuhani. Asa sa lutamu, poparan ni iboto namion, manang nga di dia pemaringanan, di bata matotong mamasu-masu hamuna. Nang salu anak kemuna, ahapin sa kapi, na hopar tulo mo bata, di bata ma na batuluson. Batu tu. Alay marpagi doon na tuhamu sa otik tarlumobi, poparan na borok, ito namion. Dang adong be, si Manelu na hinape nung marusung ngodu. Alay molusong kami at pangidua sa Sirzaloan. Molo siya pangidua nami. Alabaga do mulai terbentuk Sirzaloan na dong idi sa Siringon. Masuk do ito anon. Molo siya kami at pangiduan. Ala ong huta lanjut to kamu ma usahani iboto namion. Jala mo siya, Siron na bito mo. Molo tung peso masuk. Ang giman nung Sirzaloan. Ala ong agad tung bulan na ke, bulan 10. Nung nga berong modal liot di Sirzaloan. Jadi itong mga Saudi pa nung bereyon, nasi pasaton namin, las marode wadam mura bereda. Oh, lo tulang. Matsalang kita sudah ke. Ah. Oh, baik musa, baik musa. Guys, apa? Baik musik namang, dia si bulu-bulu nih.
paparan puta si Rajauluan na nung idisahon, balas ang rumake. Ba't So, ang ito? nakatano pa sama sila na panggukina. Pinakaho kudurumen na tutulong tabian. Di paparan ni boto namin. Tudi ako mga lakas sa luna. Tusi mga mutan tong dapat tapar sa ulian. Matutu Raja nami. Gabi tala oras manita. Gabi matutu. Jadi songoni do Raja nami. Dia kahatan na uli dia kana denggan dohot di suluani Rajai. Naro madapotok kami para gelengommu. Raja nami. Tungso terpalos sami do dia kapabenamu. Di burjumu. Hamu rajani tulang nami, rajani hula-hula nami. Suang songoni manang pariban nami. Dang terpalos sami i. Akka raja nami. Di haroro munay madapotok kami. Nakaning raja nami. Di haroro ni rajai. Di buak kamu do. Ima boraspir. Dohot eme naolo merludu. Lasongoni do. Ima ulus namar rabu. Songok katani nama tuai marohonon raja nami. Asanggia ma. Merludu ma dihami akka panggabiat doho parorason. Merludu ma akarot haulion. Di buak kamu do tong. Boras sipir nitodi. Ima parbue pir. Songok katani na tuai ma raja nami. Asa pirma tong poki. Bahul-bahul do angko pasalongan. Pirma to dinami sa luhut na luju-lujuma nang dalan ni pangomoan. Matutu. Laos di buar rajai do. Nakaning ima songon dalan ni rajai perhitian pasahat pasu-pasu. Tu na pinupus niya katod di mur raja nami. Asa gajang dua tong barita gabe. Gajang ma barita horas. Lumubi ma di na pinupus ni todimon raja nami. Tung songod dia be no nakaraja nami. Di hata mulyate nabuhi terbaik kami. Madapot to rajai marpangajuma rajai. Tung songoni nalao manobahamu sa luhut. Raja ni hula-hula nami. Tulang nami sa luhut na. Songoni ma asa mangarade ma rajai. Songoni ma zo pangiduan nami raja nami. Alay. Molo tung songod dia pian. No raja nami di sobbani hum nami sobbani adat nami. Didok hatani nama tua. Dang sudat pulung raja nami. Nang penusakot jadi balia. Dang sudat sobbani hum. Siak kami para gelengom raja nami. Tungpe si benon di tangan nami na sosadia. Sado raja nami di elek-elek nami. Mangarade mamu raja ni hula-hula nami sa luhut na. Songoni mazo raja nami elek-elek nami. Mangarade marajay. Nengroin na pamorot, tama na mo pahita, tapading ka parbarista. Asa buring ka kalimardar, tapading kan. Jay, aber sedia ita. Unang daw so pikirat ta. Hula-hula ta si yahot ta. Asa tazal mardongan uningan-uningan mi raja ni parabusin nami. Paborat nama.
Ang guru nang tarbalos sa amin ni Martay yang mahal Tuhan asa di batang urusan itu muna gabi na ni ulam muna sinur ng papanuna tu oras na manak kamuna nang matutura di paran ni boto namion manangapi sa kapi totong mari bataan na patulison matutu. so ngatanu pa sama siron nami amang bro Oh. bago main nanggo na malato dulu yang go na marubian oras sami ulo na majalo sulina tugadana di hamu amang bro nami na mangalian Matutu. siluputi mami ang bro Gabi. jadi Las pasi Siapa kora nama zay nama? ma. Olo raja nami namara. So ni ma amang parmi nami. Tinahamul tiyon na binatu panahatan. Baik damang masih tiyo-tiyo las paru buto sahatan. Ada dua tolu. Jadi songo ni maraja nami. Moni. Olo tulang. Siuk kamu Oh. tulang muna deh. Siu tulang, siu tulang. Siu tulang. Olo raja nami. Oi ma. Sudah kamu sudah. Pohol na uli mo raja nami. Olo. Olo. Ngabe. Ang asa habe sudah pohol-poholi. Asa habe sudah siu-siu gitu tulang ni. Olo. Alas sorana. Si patau mertung tulang tay amang. Umma ido. Olo. Ngabe, ngabe. Oke mak, oke mak. Asa huzo hamizo. Asa huzo hamizo. Tulang nami. Boha raja nami. Marsibasiata mazohita. Dihamu tutur nami saluhna. Asa huzo hamizo. Raja ni hula-hula nami. Raja nami, raja ni tulang. Boha katulang aboy huzo hami. Akana tulang. Permisi mazohami sa tokin. Asa huzo hami so hula-hula nami. Olo, boha mabeno nala. Dihamu raja ni tulang nami. Saluhuna. Tulang, bona niari. Tu hula-hula na Martino Dohon. Tu hula-hula anak Majay. Onom may nabudari di pagkatayota. Asarak masuk mahamu raja nami. Nunga siadus ni rohatay di tonggo raja nabudari. Ima bokon nami tuhamu raja ni hula-hula nami saluhuna. Mulai ate. Alang aro gokon ni paramang borota. Buha ngaradebe naonomi. Naonomi ngaradebe. Ay si bebo nani ari. Unga. Apang iro mamang borgodang nga. Jadi songoni mana malo nami. Merbaris jo hita. Merbaris jo tanro pe marisap. Pe namule na sugok dang marisap. Ya si iro amoti mangidei ba. Nama lo nami. Gabi amang, gabi. Ala lauroma hula-hula nami tulang nami saluhna. Raja nami bay damang mazo panumonumoni. Asa utamu-tumu hami tulang nami.
Pakai serong kanon asa buat tulang talung bantuan. Pakai sertua asa buat tulang talung bantuan non senang. Pakai serabu jatuh sonotin naik. Naik puni iya asa buat tulang talung bantuan non. Merarok na tulang muna, imasiala, parsorma dua ni ibotonan. Las adong, dibuan akan na tulang mo, ima eme na olo marlut, doho boras pir, manumpak matong amat tade bata, songon sido na akan na matua. Eme sida batua main natong parlinggo manide kina mokmok. De bataro sida tua, sudah matok kamuna geleng nami di paroro. Matutura Songo boras pir. Pirma poki, bahul-bahul matong pasalong. Pirma to di muna kapergelingon namin, dulu-dulu madalan ni pasamota. Matutura janami. Amang bro, Oh, ala tu ulus na mahita. Asa simpel natin yung bro. Nyo paparan dia ka iboton namin siya. Olo rajanami. Dapotan memang bro. Olo, ukma tatangihon. Bro lah martahak-tahak majo. Olo. Baru nong amang bro. Tupa hopu anak parsanggo mamang bro. Olo. Tupa hopu boru parsanggo mama. 12. Kurusera do piang 10 bro. Baru leku nomor tinuduhum ma poparan na nomor jalo do sumarohan na nasida parsanggo mama. Kami mangala pasu-pasu tuamu Roman non na parjolo lasongon ni beberiku na bertur masude. Maule ate. Lasulusok kamu marazani ula-ula. Dia mau memperkosa nami. Nada mangulo saya kebarkan dengan nami. Pataru hami do ulingon ngami.
ngini ngami. Ulala, buhat songot tulang nami si Hopping. Ulala ko jolo parjolo tu si asabona tulang ate. Songonom may di hamamang boran sa limang aliw si mama te amang bro. Gabi ma. Sonari Raja ni pasal ulah-ulah. time majo partikinok ulala. Tulang mangyut nami si Hopping. Dinarohami di bagasak kaipason madabotot ngan yalamam muna. Di sude ulaun sormatua di parmodingi napuru namion. Gabi tulang. Jota kamu hami tulangmu lumobi mas ya namang boru nami silaban laho manggokok kami lao di ulaunon. Ima tutu tulang. Mulati masalutna di Tuhan di sudena asini rohana. Nunga adop pita mernata pakamang boru diamu salutna goparan ni napuru namion. Sudena sian yas ni roha dot las ni roha mengadopi jojomu rohami mapuan tulang. jadi marningot dos ni rohatta di tongkorajai amang boru hubak kami dot tolu lebar ulos idok rohanami ngadu menggak kamu mamiakoni di hasatan na di goparan ni naporu namion nang dia muasu uton. Ulos itro rabu do ulos nagajang. Sonari mangarani ma raja ni tulang. Roma hamu tulang hami mana ro lau mangala pasu-pasu siap kamuna. Nauli mai amang boru amu petahoro. Ale kok kami do naro sobah. Ido tulang. Gabe do surat tulang. Amang boru na amin akka. Jadi hamu mama jalo musik na tulang. Amang boru. Anak boru pahopu. Kan? Halo. Jadi dia amu pada nami. Alaning borok majon nami manaruhon ulos itarok rapu ulos nagajang. Madapoto nakai boto nami nang lain nami. Bek kamu jo godang arbabi bek kamu diami. Nga sa besan tulang mangihut nami. Ulala lanjut minta tu bona tulang. Gabe Songo dang bro. ulah-ulah. Tongdo ka dus ni rohatta no ni. Tulu lebar ma sa bona tulang. Ulala hamido mamiakon sopiak kokan. Gabe ma jala horas tulang. Jadi mulai Hamu mami akot tulang. Sada matu anak ni iwoto namion. Sunamay itu pargelingon namay. Ba mapataro hamido uning-uning kami.
ate songoni mang boro. Ang gola mga lusi sa mga lusi mahamu. Gabe. Asto pasat time mo jumse. Tu. Tu bonani ari. Asa Siyan. marta habat yang guru lah. Ya, sebenarnya pita. Tatangi hok kata. Dibuat na tulang muna do, na ulo marludu. Ni, na ulo marludu do boras piri. Hubok kami do, ulos ito rabu. Amang boru lain, ito na boru. Polo na tulang mo, girado maninggalhon, martonon. Gabe tulang. Polong tukso dia bianongan. Dalan nami pasato pasu-pasu Tuhan muna. Unang maalani, lekek na dehamu, alani buruk na ditinggal kamu. Gabe tulang. Sesuai dia rajata na wargin, polusian hami, ponanyari, tuluma. Halani Tuhan muna, unak patidang josotik. Merberis di tabagak hasuhu to sebenar naik kubagak do merberis songonon. Polo nak kiningan, Idia tulang, pona tulang. Pinopar horong nyod dope, tulang do pona tulang. Alay wolo hami, pona nyari. Saluhu do hamuna, pinopar ni opung di sebari adam. Sangot saya tebak kamuna, nadi jumamuan. Halani do iyan naudok nak kini songoni tidak kamu iyan nadiku. Hami mabur, surah rabar subari makkatai bodo songoni. Alay bul alaaw. Ada saya siringod do hita. Jadi habihan lulus. Sadamatu anak ni naboron. Nang pasaton ulos torok rabu mahami itu pargelingon namion. Pataru hami barhite uning-uning kami. Saat ni ulus na buhay pasat kami Tuhan mo na. At na matuwa rumaroon namin sa ni Soluma sa tuwad yan ni Tigaras. Leleng mahamu mangulo yakayan akon nami. Huhut jala horas-horas. Madutu. Partikyanon. Tu dia maurutan na. Halaki dah tu manggurahon betul. Jadi songonima. Sahak ma tikyon asasong sa limang alusi hami rajani ula-ula tulang. Gabi tulang. Diak ka hatanauli. Diak katang yang muna sa lima jakok kami non. Lanjut mamuse mula dong do penamartinang daring dapoton. Diak ka hula-hula na maranggi. Langsung ma los di basat. Tikyon basat tami ma Tuhan muna. Molo hata ni parwebir do emen nomor ludu. Nunga sada hata bedo bonani arna kening. Alani sonon. Tuhan mo nalay nami. Rohami di son na tulang mo do tulang mo. Mabuan ulos na gadyang. Ang diyak matutu gadyang barita gabi, gadyang barita horas. Halani, bolotong pisongonon na butar banhami. Lay do to ito. Las maroha muna. Halani amang pargol barusi. Ido. Tiga tulang. Oh ido. Ala si pinopar ni nabor si Juda. Si Juda. Anak nak nga. Ala na marhite ulaw non. Ulaw non do. Persago mama. Yan ako do pisil pa. Si. Nagpasaton ulos toro ora pumahami pataro hami marhite uning-uning kami.
sonima ulos na butarban hami sen hami silaban hula-hula na martinodohon. Mula tuma. Gabi tulang. Jadi mula tema. Ala hula-hula siya na poso na mate. Yung maberin namin sa Peristun. Hami dison kabere boru natohon yung mga wakili do hami tora. Dus nirhat tadi tulul lebar ma. Sedemon tu boru nami. Do hela nami. Tumsongon ni Peke, di hamu pergi logon di nami. Las maruhan badan, meriaya nang todi muna. Matutulang. Asada juk muse, tu, pono pun nama nate, ima tu hela nami, manang bere nami si Markus. Matok kami do uningan ngami. Songonido di hamamang boro nami akabang bere nami. Gabi tulang. Ima tersingot tu ulos. Amang boru akabere tu songonipe na boy tarpatuba nami. Do akan tulangmu ulos torok rabu manang na ulos akat sinagajang. Manupa matong debata. Torok ma nang poparam muna akahiamu akamang boro nami. Barita horas mon di hamuna akamang boro nami. Ape matongan itu persubabam muna tua nang diabara muna abing nang diabara muna so sidok itu tuh merohonon nami tuh hamuna sah masulu sah matubetir dot holena lering mah mulu mangolu di pas-pas tuan sah matu panggabian sah manang tupar horasa matutulang siwakoti mah yang kamgro jadi ngabesi ko nakitulang sian horongnya katulang nami saluna ungang bro Marsoba tu ado pamuna, alai tulang, adong do pangelekan nami. Didok songon hati nila matu. Oh, lamang morola. Dan sudah pulung nang sosaku dari balia. Dan sudah songon nidok niuhum nang pesibenon di tangan nami na susadia. Sadok, mangarade mamu, akatulang, saluna, nauli. Ate, asa laroy na kamang boruta. Asa marbaris na bagat. Marsiap ita. Laro na sila marsobot-sobah hita. Nunga, abagat bebarisan. Pangido hamua. Jadi songoni mamang na malo nami. Nang Roma hami lau manoba-noba katulang namion. Pataru mahami do uning-unong ami bay ma naobartusi.
ngasih kopi tamarat cara. Dang si tulang Tulang ma. Pasti pulau nulot to. Tanah-tanah budayari, sungguh dia dokang bro. Oh, pisau naga jangi jo lepas sahat tahu maju. Jadi songoni do. Baga bek kamu jalan lehet. Ala nunga sesuai tu pakateota na budayari. Oh loh. Asa aturok kita mak. Tungo to sa dia penuaing. Songo piso nagajang nalaw si pasaton muna. Si pasaton nami tu amu tulang nami. Las maro amu da tulang dah. Mau lihat eh? Gabi mak pasaham. Siu mak tulang tak. Aja mau lihat mah. Sudah kita maniuk. Unak kolas sahalak. Sudah. Ya. Umma tulang tay. Molo kami, iutod kami terus bodoh mersumma terus do tulangon. Kamu do lo si pata do. Makana dang ulo do. Boleh kamu job. Tinggal cepet kamu noni. Asono dang bro. Olo tulang. Alang episat tamu bapi sona gajang. Amang bro mardongat tubuh doham. Asa parsitu natong. Biasa deh. Bakon ada. Aturok kita. Alay. Biro. Alay gabi matulang. Tulang mangguari. Bugari matong. Olo. Alay ngetu si tulang be. Ba matulang. Sorong mete sada mamajalo dah. Ate. Jalo majobang. Jalo majobang. Persidu natong ki. Jalo satu. Nunga sada matu anak nami utusan. Anak anak. Ama dibutit. Jalo. Nga di hamu apa kamang baru nami. Alang asir-sir kami. Ibe kamu persidu natonggi. Anggi matutong manupa amat tadi bata di hamuna. Hamu pargen lengon nami. Gabi tu. Song sirok ditutui marhono nami tu hamuna bagot do namar halto dulu namar rubian. Horas sami akka tulang mo na tulang mo na majalo. Tuhipas na amang baro namin namang kalian. Siboboti mahami ang bro. Molo hilalarak siya lusa beata itu lang. Baca ko paso-paso doang. Sonari. Amang nama do nami. Ala simpulan namin nama. Tinahuwal tiyo binamin na tumanuhatan. Bas tiyo padamu do tuhata-hatan. Saya dua gol. Hora. Di hamu molo tungadong akamu dunga sahutan nami nama koholongi hami huliak kami ma tiki di hamu akarazan di dunga sahuta todong nami saluhuna isok kamu akka babatua sudi lauro masalah kita dia tu sordan no ero ala sudurman no do toga manelu ditikki na macalangi parmusin nami ala la roma makkaulongi ami bedamang ma nao parsusi Tanolak na awan
hati seorang doa Ibana dona mardudu hona Jadi songoni madia abang nami. Dison rodo hami sian punguan itu gamanelu. Boru bere bebere narong di desa Lesering. Mungkin molak kabakku pangarato. Molo petung ngadong dia tusiamu. Molo opungokyan. Ati do mengikuti. Punguan itu gamanelu boru bere bebere narong di Lesering. Jadi sonari. Nung ngajumolo di jauh Tuhan, nga di jauh Tuhan tabe opungon. Alaya dong do hilala na mewakili nagabeta ding dapotot di huta. Maksud tunya di si tua bang niba siap pudan. Hodo. Ha? Si manomoro pak do. Abang si nomoro pak di huta. Song-songoni nang akang boru. Bawa hilala. Abang. Tua akang boru. Patutong maulala. Payutihu bugas ni omak tao. Asang giya totong boy hita. Dang nagabi hulak kami nataruli dito gamanalu boru bere bebere. Alay salu nado hita nadong. Namamukka to gamanalu boru bere ido ibebere nadong di Lesering. Jadi disod di haroro nami abang. Tuamu saluhut na. Tuakang boru. Adong do siya nanggaran dasar nong tapatupa hiyan. Nalao si pasahaton. Molotiki diulaon las niroha do niroha. Jadi sonari pia bang akang bolod di hamu do noain. Sonari hamu manalaw madjalo. Songon ang karat dasar nong tapatupa siap pungat tu gamanalu boru bere do ibebere. Molo ti godangpe so sakian nona senanggaran dasari las marohani badan las rohani to dimuna pakai hamu mai tu siobarna tu makobari ulota di bagas sedarion. Molo tuk songoni pihatan nami pedek atau kata teba buasa boru. Edo rohaku to. Sedahata mahita. Tuhamu akabang nami akang nami lumobi mabunanya suhutos saluhutna. Sonari pero mahami songon lau pasahaton anggarat dasar naong pinatupa ni toga manalu boru bere do ibebere nadong di Leseringon. Sonari pe mangrade mahamu sarohami lau sekaligus madjalak kamu bonaha suhuton. Au majalang bonan dia suhuton lepas hatan anggaran dasar nami bay mamang godang naho partisi. Barade dalam lama nomu Tuhane Karo hamra dekat di mana gami Dege jauh-jauh nada poko Saya bereng unang tulak rotuhong Samoloro
Songon hula-hula na martinudohon. Hutasoit manukalit. Masumado gultom. Alang araw jojo tu ita marga gultom. Ihita ka na maranggi, Roma ita tuson. Jojo ni mang boru ta marga manalu. Gultom boru bere no ibebere.
Mulai ate maraja nami horas majo parjolo di raja. Jalah horas punguan sorma dua dison nunga sahat tami ditongan ya lama muna ima di jojo muna ima di par saur matuaon di naboru nami Matutu raja nami. akamang boru molope otik sosadia na hubah kami nakin ima par buepir dohot eme na olo merludui asa dohonum masongon ido ni nama tuai asa pirmen na poki bahul-bahul pasalongan pirma to di muna saluh na luzu-luzu manang dalan ni pangomongan Matutu raja nami. lasongon ni mahatani eme na marludu main na panggabian marludu par horason dihamuna saluh na poparan ni na boru nami Matutu. laos mangihutusi siados ni rohata dia kamang boru Oh. ima dinong sahata hita di Tonggoraja sian hami marga huta soit pasahaton nami ma hulus sitorop rabu tolu bulung Olo raja nami. ina rohaku sekalian manong husik kopi hami do hata pasupas wani upasat kami ma hulus nuain jadi tolu bulung hulus siak kami ba dos maroha hamu ma patotuon hapeahan songoni pangiduan nami. Wah ngados rohamu raja ido manukali raja nami. Oh, adok songon ate. Tu pergelingot sama saya. Dawam bagat doamu mengatur raja nami. Olo. Ato, Olo. songon mak. Tulu na kaning ulus ya kami hutasoit. Sada may tupoparan ni iboto nami ima opuan di keluarga sudi. Maju. Sada. Pasal ulus rabu maham, sitoro rabu maham itu pergelingon nami. Pabor hat mahami do uning aning amin. Jadi songoni mahulala naro aku mangihu mamuse tuhamuna si manukali. Ina matay. Olo raja nami sabulu sipulu kan? Olo. Jadi mulai ate mah horas mah dihamur raja namang boro nami. Horas matulak. Alanong di parsahuli on hahaduli nami do di haroro nami nak kaning ding namar pugu alamak kami. Di nama dapotok kamu na raja ni amang boru nami marga Manalu. Di selani amang boru di narohami marpugu nalaman madapotok kamu ma di parsaur ma tu aon ni iboto ni bon. Di selani Roma natulangmu dibuat do huti-huti na imay aeme na olo marludui dohot boras birritodi marludu ma dihamuna di budian ni naboron itoon akka panggabia do parhorasan Matutu. gabi makan nula ni tangamuna tujulan ni aryo di budian ni ito anon di budian ni naboron tubuan anak matu naso tubuan anak tubuan boru naso tubuan boru
tu sikap ni. Ni amang boru. Oh, lo tulang. Siad dos ni rohata doi nabudari ima dihata tonggor raja. Oh, lo Lo bulung ma si pasahaton nami ulos holong tuhamuna. Oh, lo raja. Para nami buti masih donon nami. Gawe raja nami. Hasahatan amang boru. Sada mai tu bere nami. Oh, lo maju. Tulu. Ala neng ro na mahami pasahaton ulos sako tu bargalengon nami. Beda mang ma nahobar tu si. Raja nemang boru. Oh, Kata ni ulos panikopi siya kami sakok matutudi hamuna panggabian sakok nang parhorasan. Matutu. Sa masulu sa matubutean. Sa may itu 300 tobe may dirodang ni bulan. Nung pa sa tami ulos sakok tu hamuna pangkelengon nami. Sa mahamu tu panggabian sa tu parhorasan. Bu mahamu lalu na diramoti Tuhan. Mesita batu amen na parlinggoman si borok. Ama tadi batado na martua. Luhut mahitaon di parorot. Sidok boti hataon hatahuliat tu dia mayamang baru. Tu gultum mare roak raja nami. Ang gidoli nami sa uduran, gultom. Ang baru. Oh, raja nami. Siya do kami ro siya ta mura petok kami. Oh, lo tulang. Pasong ni haropat tikiat di ton. Mama tuai ba na 20 tahun. Oh, lo raja. Masik kok na. So ni hatar jamita de jinalo nasida perjanjian nasida. Sidirang ni hamati adu nasida. Oh, lo raja. As marohata paporhato na sa jalo tuan ni mari jolona. Digolu na saliling nai. Ima pertapara di bana. Jadi doron nami ma, kita lain nami do iboto nami. Do di tonggora ada dos ni rohata, tolu ma. Oh lo raja nami. Pasu-pasu, ngano si pasaton nami, rede mamuna. Oh lo raja nami. Jolo mau di boto nami, olah marsai doi opuapen, sorpi ma tu nasida. Jadi du bere nami ma, sorpi. Ala roro bere nami kan. Jadi napa duahon, di bere nami ma tubuna, sian bawa do jaburu. Didodohon ni Bapak Kevin. Oh, lo raja nami. Ulus tanggor rabu. Tanggoma tutu aka persaudia tujulan narion. Aka partuturata. Asa tujulan nyari. Di daring ni ito na sorma tuon. Matu. Dapat matutu aka jumpa dan dua jumpa karena jinalan. Di hamuna natin yaring na. Boy madi hita karena urulalo baru. Asa boy tujulan narion boy tete marsipaingotan. Akan naudi akan adenggan. Aka tanau dia tadenggan apu amu metakas martongan di jawa. Matutu raja nami. Di mami tulang muna. Gabe. Atau sian marga gulto sa tayo saya tuang ido dinami. Tu taba. Marga taba. Di mana ta paru-paru na borong nang sorum. Di bawah kami do, songon
huti-huti na tulang harap pir. Madu. Sabir papoki bahul-bahul pasaronga. Madudu. Mato di musaluhuna julu-julu mapangomuan. Madudu. Kami le mena marludu matong jamu panggabian. Marludu mana parhorasan nolak nyotu julono. Madudu. Pasu ni Tuhan. Songon ipe, songon torok rabu, songon pakate oton na burari di pangarapoton. Tolu. Oh lo rajan. Bodoh kami hira mengucu. Boy. Saya matu hela nami. Gabi. Jadi seteluhut na namarangi. Totong do kami berkam. Masih tahu duluan. Madudu. Musik na par musik. Pariban. Bolo pe hola nawate. Jakka hiten or pariban utusa setting lingga las baro abah. Bahabe non pengi maro joti kina. Bulutuk soni pin no siberu di tangan ai mangoro di tanganmu. Abang sidoli. Balas baro habate hola rodo hamete. Songoli do institutu lang sido hono nate. Asati tirin na tiroba tali golang bayar rahona. Odi susadia na hopa sa tamin non. Las baro hab. Amat tadi bata mamangko ki paso-paso na. Songoli masyak kami. Pariban na pasata. Purba. Jadi maulihat ima di hamuna kamang moru. Dinaro jujumuna tu hami purba. Dinaro hami mangadopi jujumuna. Lekku termul masuk para masuk sironar. Ko terutakas leh. Dia persuruh nilai. Adong suruh atak korong do hatani de mata orsi pasur suruh ko saruamuna. Iro hatani di pasal 24. Akan nama mulus pura partangisan. Daruli mual pasu-pasu. On le simak begas dunyakan. Akan nama mulus pura partangisan. Daruli mual pasu-pasu. Akan nama mulus parukila di portibion asal bengetto. Le posmar. Lapo murid. Palagi hamu bila dos nur hamu. Joppe. Roha biru akan tulangmu. Saluk na tulangmu. Mabuan emen ulo maludu. Ang giya mamaludu panggabian para horasa di hamuna. Lekura. Oh, lo raja nami. Nima sesuai ng tahatay ulos. Suro rabu ng tahatay day lain na budaya itu bisa kami purba. Seremon tulekku. Seremon tuberei. Serenai hamu medalu ma dia mame akon. Tong nima hata siya kain purba betima. Tulus toro rabu tu pargel kung namin pama so musik na hop partu si. Songoni ma di hamuna setawi ma katulaan
Aing atong semolo gula ko sembadok tulang ape. Serodo ni madok bakai gebi. Rodu hami ne yakka. Gabi maraja nami. Ulamu. Jadi Songoni dua ada raja nami. oh lo boleh ate ma. Biasa doi. Jadi boleh ate ma di hamuna mang boru nami. Gabi raja Di nami. partikianon di naro hami imba di parton ni naporu nami on. Sialani di jojo muna. Tuhami siang dia batong asirawan matribata di hamuna kapinok parna talumbu di hamuna marah-marah kena berdongat tubuh. Ilan matribata matotong hai paso di hamuna dosa da dosi roha. Matutu. Raja kabang boru tarsingok bolo parbebir. Naong ni hututunya karat tulang menanak kaning. Song katain na batua. Firma poki baul-baul mapasalongan. Firma to din yamu salu na julu-julu madala di panamotan. Matutu raja nami. Songon hatani eme na ulo perludu. Madudu mariau panggabian, madudu pardiamu na parhoraso to arnaing ro. To pahon ya matribata. Ima songon hatani eme na berludu tu amonado hatani parbebir. Matutu. Tarsingok songon ulos na tata di tongkoro aja na bodari tolu. Gabi raja nami. Peima o anong mate o tua te naking nero komete anong may. Jadi tarsingok bolo songon ulos sada mo tuhela nami. Gabi. Sada mo tupahopu nami. Iya bau po, iya masuk. Sada ba mo seng hawa mga turop tuwa laki nama. Dos orang isi tubuh ni naporo. Olo. Baik kau ma kodang na umbar tusi. Atau masa tayo ulos ka. Tuamu, ula-ula Satawi ma kawang buru. Gabi tulang. Dia muna par musik kami. Aso baik kami. Uloson, baik kau mau jogor dang naum partu si. Oh, matu mabat. Jadi baru mamu saya tua bisiri garate. Oh lo raja nami. Oh lo jadi sada moto motor nami terroja moto itu pakon. Oh. Do perei. Bahasa tu tonggo perlerap. Oh lo perlerap bong do to. Seni do aminat. Tahu tadi tamu saya pas lumut do ita. Ya ipa kabar do ta. Batuk baik kau mau jogo dang nomor si saya lihat tu kami jo. Don ulos no pesatanya. Soni mamang boru perdalan di ulos naboy tarpatu pahami ibagi sa tikyon imba di perton ni naboru namion au molo tua muna
dang barani au mabain hata pasu-pasu tu amuna hamudo mamasu-masu mami nang pesono perjongjong kami buti basiron nami tu amuna melihat ma Gabi raja nami. Alemar panak kasih jo atu hamu raja nami saluh na ibu aro pe arong na so na terjauh nami nak kaneng dang sahat dope tu so. Wah raja nami nga sikok besude Ngasih kami dibuat kamu do nak kaneng ima eme naulo merludu do songoni boras si pirni todi la songoni ulos si torok rabu dohonon nami ma raja nami dihatan ni eme naulo merludui asa merludu ma tutong panggabian merludu manang parhorason dihami akka pargelingom musaluhuna songon hatan ni boras pirna binuan ni rajai hata honon nami matong raja nami au honon nami asa pir matong poki bahul-bahul matong pasalongan pirma to dinami saluhuna luju-lujuma nang dalani pangomoan lasa honon nami ma ima di ulos si gajang rabu na pinasaha ni rajai asa gajang matong barita gabi gajang barita horas di haroro ni rajai tuhami saluhut pargelingommu asa mamasu-masu ma amat dari bata marhite tamyang ni rajai tupenggeng nama saluhuna sa rumatua nyon aka pinoparnidainang na huhaulonge hamion molutong songoni be raja nami hatam poliate naboy terpasahat tami mamasu-masu marajai asa rohami raja nami nalao manobahamu tung songod dia penor raja nami di sobban ni ada sobban ni hum nami naro lama dapat tor rajai didok hatani namba tuai dang sudah pulung ia nung sakot pe gabi balia dang sudah si benun di tangan dang sudah sobban ni hum ia tumpe si benun di tangan na susadia raja nami marpamuati marohani rajai molutung peholar tangan marsobah hamiro raja nami bar pangajuma rajai mangaradi ma rajai di haroro nami songoni ma pangiduan nami raja nami gabe jala horas. ala borhak mahami lama dapat tok hula-hula nami manoba hula-hula nami baik damang mazo nahobar tusi
ni rohamuna nalaw madapot to kami. Tung saluhut do kami. Las rohan ami saluhut na di baik kamu. Tari dadoi ris sirsir do kami. Saluhut na dapotan tanggo-tanggo na gudang. Suak songoni aik na tonggi dohot ringgit sitio soara. Saluhut na akka magburu kalay kaito. Tamiang nami saluhut na kami raja ni hula-hula muna. Di saluhut na nang pinasahat muna to kami hula-hula muna. Say marlopit gadda may tapo muna marhite tamiang nami. Matuto raja nami. Tuhata tuhamu na saluhut na. Matuto. Asang giat ma husik kopi kami song ni dok ni namatuay. Tubuh may nahariara di holak kolang ni huta. Di burian ni naboro nami. Say tubuh ma di hamu anak namar sangap. Dohot boru nabuhi pangalualuan. Matuto raja nami. Gajangin na di sumur, diuin na di bodak. Nung gajang umur ni naboro nami yon. Say gumajang matong umur muna, dihamu na kanaposo. Matuto. Asa sahamin na sulu, sahat matuportean tinggaras. Nung sahat sikop, adat ni pargelengon ng adat muna tuhamyak kahula-hula. Sahat mahitaw tong tupang gabian, jala soto toma horas-horas. Matuto raja nami. Atong, tasik kopi mamang guru. Kabi raja nami, si kopi raja ima. Tinahomay na uwal tiyo, binat panguhatan. Amang namalo nami, bayam madihami kodok si tiyo-tiyo, las pado mumatu hasahatan. Satabi bolma diluluan Hormat 2. Dison rodo kami sian alumni SMP Pardamia tahun 2000. Lima dongan nilai nami si Porlu. Oh lo. Babua na do kami marhabut ni Oro Roha. dongan na. Ido. Di parlau ni enata nong sormetuon. Tung songono pehar ro nami le sutung manari taho. Ala nagurang dope karong atay tano perserahani. Jadi sahak matawi nasida tuhamu. Jadi haroro nami di son. Ima nong jumulo di alap tuata siat tongat-tongatan na 2 tahun. Pabuan na dohami marhabuk ni Roha. Dihabuk ni Roha nami upatu pahami do songon gatini ilu manetek. Idok na 2 godang dang si pujion otik dang si hatan. Tung songod dia pe anon gatini ilu manetek na wehu pasatami tuhamu. Asa jumpa ma songon nama 2 asa titim mana tinopa golang pangarahuna otik sosadia na wehu patu pahami di acara persormetuan ni inat tahun amat tadi batama manggohi pasu-pasuna. Sidok uti mahani. Panama si 2 mahami tubona hasu nami bedamang ma nawa bartusi. Ate ma dia muna sudah karong aku al nado damu marobok ni Roha di pertuani na tuton masongoni masih ronokku. Kajani hula-hula nami naposo Pinem Margana, Sinaga Margana, Sinaga Margana, Nababan Margana, Siaturi Margana, Silalahi Margana. Masuk mamu Rajani hula-hula. Sesuai sian hutan nami siat 3 lingga berpangiduan nasida banin dan laguna biring manggis. Manomu-nomu. Hamang guru. Ala, setelah bidah,
di angki ku amani piolin. Korang giyo do sa kurabot to dison. Rosoro. Hulapi pihon nang amang. Unang pabiro. Hubot rin menelon. Atuh. Oke. Ison haming aro tutu hula-hula muna marga pinam siya tigalingga. Berbigkas may tutu ala na jalap Tuhan sada ina siyan tonga-tongata.
ima inata nataho holong yon. Ima tutur raja ni hula-hula. Ada orang so ipasatami si pasaton nami amang beru. Pasaton nami matutu ima akahuti-huti ni ina ima songon boras pir. Asapir matutu ni napoki bahul-bahul men napat calongan. Pir matututot di luju-luju ma di hita saluhut na panamotan. Matutu. Song-songon ni emena merludu panggabean, merludu perhorasan. Sinur mapapahanan gabe ma nataula sianon tujuluan ni Arion. Ima tutu. Jadi songon ni mamang baru sesuai itu Tonggoraja. Tolu matutu ulos si pasahaton nami maralupok kamu. Tung songon dia pe ibek kami amang baru las marhamunate. Gabe raja ni hula-hula. Jadi sesuai itu permintaan ni suhut. Bola igora kami nongatero mahamuate. Saya ma laparjolo ma tu Bapak Sidarta dohot Omak Sidarta. Na paduahon tu naboru ni Sidarta ma manang boru ma boru ni naboron. Termaju matu jolo. Ala neng ron ma perkelegon nami majalo pasu-pasu ulos yan berhite ulos yan hami ala ni baik kamu majo godang nahobar tusi. Jadi ulos langsung dibagi siap dua Sidarta, dua Sidarta, baru ada dua Sidarta. So pada bot kamu lah, iya langsung Sidarta. Gal marajan yang baru. Digok kod jojo muna ima marhite pertuani botona meon. Di sororo kami hula-hula muna. Namar tinudo don. Sa depan di. Ido. Nak kining digutway tutong raja na udarang baru. Tu luma ulus. Gabe raja ni hula-hula. Gabe goramo ma raja ni hula-hula. Saya mau tang baru kupandi. Amang baru pandi maju langsung tujulu unang liling-liling. Parsagoman tu anak ni Upandi Narasti. Parsagoman tu anak ni Upandi Narasti maju. Parsagoman ma tu anak ni Naborong. Parsagoman ma isa mahamu perwakilan sada mahamu si sada jalo ma anak ni natu nalasi pasaton mutu hami. Songoni mara rajani hula-hula. Gawe jala horas. Jadi songoni ma amang pergol pergusti. Naing Roma kami mengalap pasu-pasu do merhite ulus si pasaton ni rajani hula-hula nami. Bama godang nahobar tusi.
na po sa ate. Hula-hula na po, so raja ni hula-hula. Gora hamu matong, raja ni hula-hula. Hamu mapapiakon. Ulos, tu hami pergelingom muna. Parjolo matu hela nami. Hela, maju ke depan. Partusi, raja ni permusikan. Lanjut mamuse, tu hula-hula nami. Marga papahan. Ido di perbuipir na hupasat tami, nang nipasaknya kena tulang munak keningan. Asima rohani Tuhan, perbuina pir perbuina merihu, pinitani dia kamu akan beru nami. Asa firma to dimunati bidan nyarion, torok maribur akapinop perdiamu. Jala dapok madohono songon hata ni nama Tuhan nama dokon. Asa pir dopoki, bahul-bahul do pasalongan. Tokatik kina nang ro, firma kato dimuna saluhna. Las luju-luju ma dalam ni panamotan. Obat diru ni ada tia mang boru. Di nabodari na nomor tonggora aja hita. Totong dobela pasahaton nabi tu hamuna. Ima ulus sakot. Ulus paniari. Ulus nagajang. Si torok rabu. Asang dia sakot di hamuna kapang gabia perhorasan di budan narion. Tiar ma di hamuna kadala sidala namuna. Gajang maka murmuna. Jala torok ma akapinopar di hamuna tokatik kinan ro. Di budian ni iboto nami manang naboro namion. Obat di surat tamang baru. Olo Tulu ma natar jalo hamu lau pasahaton nami. Gabe raja ni. Jadi ala disodde hela nami dok boro nami. Idok roha nami sademei tu hela nami dok tu boro nami. Maju. Jadi malate mak. Jadi di hamuna amang batara guru dulu. Naik pasahaton nami mak. Ulus namion tu yanakon namion. Paborot kami amang, doa tuning-uning kami. Jadi semua ni mang baru menung ngasih kopulon kami adat nahobar di pergelengoni manang pamorun itu hamuna raja manalu mengaku nami mak marhita kahata nauli dan nami dia imang idutangi pasu-pasu senamat teribata lau dia hamu asimarohani Tuhan dia kemudian nyarion dia kahamuna lau betul ham sungun berdiri tunggu raja dia hamu kena marah-maranggi adong dohono subah adong subah baru jadi asimarohani Tuhan di kemudian nyarion saya tubuh anak mak akan subah anak tubuh boru mak nasa tubuh boru ima tutur boru mak kanami met pengker sama batu mak akak dalam batu nasa harus memolok ke perdalan-dalan dalam ngomong mahamu memolok kamar tiga-tiga jadi asal dohono nami mak dalam nami mangidut sana matreva paswasuna tuhamu songon hatan ini metui madohono nami asa takki do walang galinggang do galigi di pudian ni arion tokatik kinang ro di pudian ni naboru namion di hamuna saluhu nak kapinoparna nang nawara-marangi tu madihamu aka anak pertahi dala ulu balang dohot aka boru namora permas dala paremi maju turun kani atong nunga belga tiang ni rumah ubelga ma atong tiang ni sopo nunga gabi iwoto namion manang naboru namion sayong gabi ma hamuna pinoparna sudut na poso atong guhan nami ma huboto hami
adong dohamu na tading di huta, adong na di parserahan, atong dohonom masongon hatan ni namatuy na madokon, asa horbo ni banyara may natong di bawara asa unang malua, na di huta hamu na sudapok mara, na di parserahan pihamu tung saja mahua, atong sa masulu saat tubotian di 300 toho di tikirodang di bulan, nunga sikop di basot tamu ada persarmatuan ni naboro namion, leleng mahu mengulu, saur tu penggawian horas-horas, jala setotong mahamu diramati Tuhan. Soalnya masa kami udah pak paham, mau lihat nomor lihat terus semang buru. Oke, jadi anong sa limang pumahami Jakarta nauli na pinasa mo tuami perkelingom muna, jolo sikop mau pasata ipasata mo karajani ululan nami, si pasato mo tuami tedangi rajani ulula, gabe je sonari pasata mi ma tu rajani ululan nami na beban, rajani ulula. Lihat sonari, tu sesuai tu hata tetong rajani mudari, dulu mau ulus sekai marga beban. Gabe rajani ulula. Sonari itu parpiak nang buru, saya mau tu helan nami. Satu nulus pargellengon nami, paborok nami dot uning-uning kami. Lasi pelis. Lanjut marajani ula-ula. Dari tong sesuai tong gereja tanah budari. Gabe. Tulu lebar maulus desak kami. Mau lo parpiak nuluson, tulis si pelis ma khusus dasar. Maju. Jadi Sony majo diamu raja memang baru nami ulus gesek kami. Ipasomal kami do bolo adong ulaon las niroha manang abot niroha baik hula-hula baik boru bere sude may asal namar tutur keluarga ipasomal kami do song napatu pa tupak. Gabi mara Jadi raja ula-ula. nakaning adong do dongan namyo deba dang ibo boras na ala niyaha ala somal kami 3 lingga dang songoni. Olo raja Jadi, ula-ula. Nga di pasato naking. Oh, nga di pasabi nabe. Nga di pasabi. Songoni mate. Ngolotung Gabi, songoni Ma. pinaboy tarpatu pahami da Bapak Darta do Mak Darta las marohamuna da. Sosokin na bulung palia raka bulung libotik las maroham majalo na susedia te halas manautik. Songoni ma hata siya kami ala kebetulan amang buru jarang-jarang do sido pajupa do Bapak Sidarta adong dohonon na sotik sa kabebenay sotik nai pe amang baru adong Gabi, so, rajani, di apuli amuda do di pasikop kamu. Jadi pinasa matu Bapak ni si Ira manang na Bapak Jastra. Isa mahamu tulang. Menkamar buru kami. Badarta. Pas kelawisan bibienda.
adining kami sadalah benar Indo Green. Udah si rubah-rubah. Maka ulalah tertah lawis gue bibende. Jadi kami penegam labong gudang rana kata itu si bibi namun yang gue mati tapi di Yesus ya gue mati. Namburu udok pematuhamu kami ngoro hula-hulamu pinamargana ertoto ku dibata gelah kami sikap dibata ingan di surga. Bujur ras bejojohan baku kiri. Bujur man kam kalim bubu kami. Tabang mo be? Ngabe ngasong lima amang baru ala mamereng ditik kita. Ribe ala nung nga sikop di pasat tamura jani hula-hula nami. Sonari rodo hami marsobba tuado pamuna. Asa marsi siap atur hamuma rajani hula barisam muna. Sonari hita pe bona hasuhuton. Asa roh hita lao marsobba tu rajani hula-hula ta. Mangrade hita. Jadi nga marsiap siap? Oke. Jadi sonima amang permusik nami neng Roma hami lau manopa-nopa raja ni hula-hula nami saluhna pataru mahami do uning-uning ami raja nami. pahami dohon masongon padohan di nama tua nama dokon asa mardalam main na parbabo mano pino pino ruwian
di soba-soba ni humuna madaputok kami hula-hula muna nungatung masalah surah namin ng majalo say di siyo to hatta madihamon pasu-pasu na sikat na mga lian so kani masikon sa kami ang boro jadi buhamang boro Hamu mamalak. ujungan namin nama Olo. mauli hati amang boro padde nami alanut siko ulan nami tu pamoron nami di bagas ano bason di dok hatan ni nama tua natin ahumul mitiyawen na binatupang nuhatan bayi namang yang geboras bayi namang situ-tiu padu mutuhan sahatan asa uruk kami tulu aliat oras bayi namang bayi Jadi los maruduk mamuse tu panutupnya carata masuk ma huria HKI, HKBP, Betel, Katolik, Ima Huria tetangga na adong di desa Lesering. Na sa mamusedo tu na tua-tua sarikat perhobas dohot pemerintah setempat. Ni ito namion, ison roro kami dong sahutan ibo to namion, marhite nong jumulo marujung ngolu mana. Gabe razani huta. Siron nami tu hamuna hasuto merga manalu. Manangasong dia pe akamang di haroro nami mereka muna. Alam lo kami hutan namion, sisa dalu do kami. Gabe. Takasubo to kami. Dongan nami sahuta ibo to namion. Berada don, naburju don. Jadi marpagiro kami tuhamu keparana, tiruhamu ma akabere, pangalahaw ni botok koda, burju hamu kamaradat, mardong asahuta, terlumobi, akan ang marula-hulo maribotoda, asara po pasu-pasu kita. Manangasong dia banong, naboy tarpatupa, huta taon, dang tuis nami manang nahut nami da. Gabi Asa sititi manisigopa, burung lasuruma. Songod dia penaboy, pinatupa namin ng asahutani ito namion. Gudang madihamu hasuton, pinasuna. Emma tutu. Tatalo mabusit take. Amang parmusin nami. Aling ka empolok tayo tiyok. Empolok. Bahay musit na martua dorohoron.
ni mak su nami. Ni mari kita sahuta. Ala neng roin na hazutur la modo pahita. Boha. Tede pemak. Ido ade. Boha kaina. Jalot taro. Oke, song ni mak, lanjut mak. Jadi songoni ma mangarade mahita hasuhuton. Jadi songoni ma amang namalo nami. Asa rojo hami manobar rajani na tua ni hutan nami. Suang songoni na makobasi dulaw non. Ba pataru mahami dot uning-uning ammi. Tutup pamuma raja ni huta. Amang parsu nami. Pinahum wal tiun na binatu panahatan. Baik damang sidio-tio laus padomu tu hasatan. Nyon akaina tajuk peon. Papung tajuk peon. Pinasa manak kiningan tu huria. Song-songoni nang huria tetangga. Dohot sarikat. Dohot. Unga ngasai sarikat. Oh. Ipapung udah songoni do. Dohot pemerintah setempat. Nang tuhamu hasutubolon. Rodo hami siana kaile sering. Ima paradodo. Di nama todolo. Ima inatanya hulungi. Dialani sudah salahutna. Molo alang di perdagdingon marsa duamo. Dialani pasama diri mula tu debatang. Asa dibaga sehari sadarion. Dina pataruon ima inatta natia. Naita holongyon ima dingana pastokinani. Saya debata manglihat damai diamu. Saya debata mangalihat pior ni pikira. Siana membuka hita. Satu pasilpu anon. Saya di bay debata tiur ni pikira diamu. Matutu. Dia lari narodo hami
turu berduka cita. Tuhamu hasuton. Mana dia banabo terbaik hami anon. Las marwamu, las matodimu. Gabi ma rajani pangulo ni Sa Ranami. pa mamasidohon nami, si titik masyopa, galagalang mapakarahok na. So ti sa dia penaupat-tupat Tuhamu, sa gulang ma pinasuna. Matutu. Balate ma. So le. Parok kamu sa hamilekku. Ana tinggal di hutan dolai. Mulai ate mati Tuhan. Alana tiur do cuaca sederion. So nedok ni natanaking las doare. Ada habis do es nabi mulai ate mati Tuhan. Jerodo hami grup pertiga-tiga nasian Kabupaten Deri ni kumbasok. Nang peri hutan tolas marwamuna. Adong do hupatu pahami son nang sotik. Boloti pele unang pola di hatalay. Bolo tung gudang pele unang pola peti polay. Alay-lay bolo tu sira pe benon nilayo nasi masira tu bolo tu gula peon benon nilay setong gimagula. Asa songon sidok ni dua malek ku sititi magopa golang-golang parau. Otik society na pinatupan ni partiga-tiga na adong di hutaton amat tadi batama na manggogi pasu-pasuna. Putih. Matutu. Tak gentar. Jadi itu apa untuk ma rohata nanti kirata marhite-hite guarni de bata aman doh guarni anak Tuhan Yesus Kristus doh guarni ton di parbadia amin mari kita nasa jolma ikon mate ikon magos Daging
tu malaki, may masubot baging ito hasangapon na eh. Allah hama mateni do tarang pengerti. Yesus Kristus au doha heheo dohot hangoluan na mangulu duna porsea diau nang pemati ibana jala ganuk na mangulu jala na porsea diau na sotu pamate ibana saleleng-leleng na martanya kita ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang nung na dilihok ko anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan mateyan alami dosa namin jala dipaheholo ibana siyang hamatian Tuhan nguluan asa dapotan hanguluan doon hati gorang kami asi maroham dihami saya ajari mahami asa unang madili ala ng jumolo marujumolo ni dongan nami on patugo mahaporsyon nami jala pabenget rohan nami makirim di hanguluan sugot asa unang say marsak hami songon halak si Piliwigo naso marpakilimot di hanguluan na pinatupan ni anak mo Tuhan Jesus Kristus. Taipi marohan nami tuho, ay hodo pangapol na sumurong di hami. Tuhodo hami marhaporusan, jala marsigatun tuhodo hami sahat ro di hasusudan ni ngolo nami siya tanoon. Say parohay bahami mamilangi agka ari-ari ni ngolo nami. Asa dapotan rohan na bisukam, jala ang gietar sunggol hami mamikiri ujung nila kanami siya tanoon. Lahu majalotong palhangulwa si salileng-lilileng na pinadiri ni Tuhan Yesus Kristus dihan. Amen. Matutun sa manhatan ni Tibatan na paingot po kita ng mga puli at kanamarsa di at kanamarsa. Didokdo di Parjamita dito sa 12 ayat dito. So manong kanilong atana di sini. Jalamulag orbo kinto tano, pabuatan na yan. Alay ang gotot di mulag tu debata na punasa yan. Ito sa hatna. Patuloy sa halito hanon namin mahihamo sa luhod na keluarga, ama namin at namin. Turut berduka cita, siyang tonga-tonga ni Hurian. Sanjak matutup di leon debata angka silas meroh atau akare nama ngibut jala ima tutup sudido hitam maboto jala sudido hitam makatita kosa siat debatado saluhukna akka harorowat dipaingot bahwa dan adong nama notong rodi saling liling na tutup di Bortidio. Saya marujung dulu na las sadiaga jang petutu umuri ikut do adong ujungna sadiaga petutu pardalanani ikut do adong ujungna dan adong nama notong saling lilingna jala ima tutu tarimot di hacul maon dan adong nama notong saling lilingna
Jala marhite di paingot ng marhite na masaon. Ima di par laon ni na tuon nakahahulong yon. Ya. Manadikon hasyang anon. Manadikon sa luhut keluarga aya agkayanakon na agkaburuna agka pahupuna nung nadapot betutu tikini nasida. Tutubo do honon siga umur do na tutu nanti ya. Di parlaw gacang dobor nasida. Alani dam sian marnida idam pola benang say marsak kita. Dang pola bisa itu patilian ya. Alena pasti sian hajol mau na makilala hamu inang amang na makilala akayanakon ng buruna ng pahupuna na makahulongin na tutuo na pasti lumudoroba na pasti manyak do di hati-hati say adong do di kapangiduan atun boy manyan boy tapos sa taon nahin say ido di kapangiduan itu siang hajal mau alay ditingkinong gabot tikinana naik kumarujung do saluhutna jala di patikyan oma di ujung ni na tuon nah manadikon hasyang anon marhiti hatani debata dangpo labi tarsonggok bihita luhutna totoma ingot hita na di hasyang anon dobe marujung do luhut nangulu di portibio atong totong ingot hita pasahat to diri tu debata jala tarapul masa luhut keluarga, tarapul matutong akan natangis dari ilu-ilu, sehingga matuhatan natutong na mga puli. Tutong magabi na marpakirimo kita, borahan pesyan hasyang anon, na dua-dua na halong hami, sahat tu debata manasida, mula tu debata anggotontina, debata ma na madongani na mga ramoti hamus sa luhut na. Amin martanya. Mari dimintas yang nomor 235 ayat 1. Lo asau asalau tu Jesus ku tunada. Ay malungu tu rohaku madapotong debataku asa dilabuna au asa dilabuna au. Amin. Ditutup mabata. Mari dimintas yang nomor 125 ayat 1. Holong doroha diri bataku, holong rohaku totong dia. Holong
Opanju. Narik baru naik baho, guys sih. Turunan om, nangis. Aslas. Batur naik. Dari sini, weh. Jangan dilepas. Ulang didorong, Jores itu. Terus. Tahan. Tapi aku masih tadi dia. Oke. Opop. Udah bantu dok tangan dah. Deli macam matuk kamu uang dari Sol. Oke. Bantu dok tangan dah. Bantu dok tangan. Oke. Komisi. Tarik di sini dulu. Udah pergi kayak ginjang. Tarik terus. Solo. Open. Oke. Lepasan. Pelan. Allah ya Bu. Pelan. Lagi. Iya. Pelan. Buruan tangkap. Kiri. Korak menarik. Oke, hop. Geser dulu. Jadi asa tauduti ma ulaunon jumulo mahita marede. Marede mahita nomor 336 ayat 1. Sonang mamodom ona martuai. Namaradian sian ulauni nani ulamun dihajol maon jalan namang yuto tusur. Tas dohu boto na mangulu dosi panguluau, jala ibadah parpudi jongjong di atas orbuk, jala ia malake hulik-kulikon, jala malua ausian sibuk pardagingon, ido kuma debata na manopa dohot na manobusau, ibana hatuaku. Ale, osti, borusihite. Siatano do parmulaan di dagingmu, ikumula may jolo gabetano, alay Tuhan debata na manopaho, doho Tuhan Yesus Kristus na paluahon jala na panguluho ko. Doho to di parbadia na majuho tu hanguluan na sorasuda. Ima na mga ramoti orbuk ni baken. Paimaro ari parpudi. Ari hayheheon na balgay. Amen marpang. Mahita mangido di tangyang hato patay. Aleluya. Asin ni rohani Tuhan ta Jesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama.
dohot persoran dito di parbadia, ima namadongani hamu. Amin. Bisuma salut keluarga, madagutano marhite hatan itu hata. Residensian nomor 741 Saya masih Faida Saya masih minum tesman yang kami kita harap di jauh nami mau lihat ini mau lihat mundur.